G, G, G G, G G, G, G G, G, G G, G, G G, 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 G se basa sufrir in pura maldad sabe che improviso perché oggi te derroto parlai di sangria io te estipo la parte di tuo corpo come il Dr. Enricotto questo rapido è in maldad e questo è un payaso è che quando dice 666 a la casa se pega in un pigazzo non c'è la rima che oggi a te arrecchano i braccio se giuro che fai che viene la mia del estilo ma buono la verda è che improvvisando è che la ti spara sono parole che non si comparano la guerra è che ho perra oggi è la ti spara a questi uomini non se le para i valli a morir te crei malo perché eri ugualito a la quintrala oooooooooooooooooooooooooooooooooooo la huea la huea la huea a chi no se le para se le para si es eso o no se le para oye que huea como si es eso da claro par de maricones lo pero aunque no lo necesite que puede decir ni uno de los dos compite maricón ahora no va a ser lo mismo llego a mi casa pero te pego los latigazos a vos sadomasoquismo si sadomasoquismo sadomasoquismo mejor que los latigazos sean mental y lo peguen tu concentrismo dice que me ha tenido varias veces de oponente no va a ser lo que dijiste tu lamentablemente pero te voy a decir una huea pa que estis vivo por si acaso cuando llegue a la casa te voy a pescar a correazos gilculeado te digo que no te portes mal y tampoco que lo hagais mal gilculeado en la instrumental no habides chicotazo recuerda que es walpen con lota no se dice chicotazo se dice con la chicota vives sin picota agüeronado chúpame la pelota que se calle en la batalla tu mismo compañero lo nota no si y vos sos maricón y a vos tambien te vamos a llevar pa lota te encierro en el cajón con carbón hay maricón en un subterráneo todo atrapado cómo va a estar llorando lleno de carbón y todo traumado grazie E' COCEPTO I Me voy a ir en mala le tirare una bala y el impacto lo redacto con hardcore va pa' su cara Ete dice che io sono la quintrala Quindi mi fai in male e di herramienta Te saco l'occhio con pala Per questo devi essere più attento Un par di chiquillo Que qui venivano solo due assassini del martillo Maricone, tu mente quedara inconclusa Te pego con la llave inglesa Solo conosci la rusa Solo conosci la rusa Ma encima, tu mente pa' mia è inconclusa Hoy dia voglio fare il che levanta il martillo Come obrero Perché oggi sono Thor E sono l'unico che lo saca al suelo Si lo saca, maricone, questo è macabro Adivinen che possono fare contro il taladro Che sta passando, è tierno A me me faltano tutte le tuerche E a un dedo le disarmo Le saco le peni Le saco le peni Hoy dia è la improvizzazione No hable di peni Que questi weones sono Así che, hermano Vamo improvizzando Perché oggi è qui video Te pego con un martillo Frankenstein sin tornillo No sape lo che hable Sin tornillo Y en el hocico Te pego con la tabla Che può dire, maricone Non c'è pretexto Che può fare la carnicera Con un ecuantino Non c'è pretexto Perci sempre lo faco claro Quando lo disparo Se guio a esorda Però io lo desgarro Tu eres como mero Perché sta arriva nel texado E il curiao maricone Se sta atalando con la mano La verdad che improvizzando Tengo dialecto Ustedes son obreros No poden conmigo Perché qui sono il arquitecto La verdad che io te mato il freestyle Este è un uomo che piensa Che la galletera È una galletta di Maccai Nooo Amigos, questo sono desresinò Estos maricones claros Che manejan al martillo Però lo manejan Quando se sta martillando E lo unico de candado Che conocen È il candado chino No, la verdad che io Tengo poesia Il reemplazante Va a matar A tutti i duei Oggi A sangra fria Perché tengo la destreza Con ma sutileza No podran conmigo Trata importante Pieza de ingeniería Nooo Al esto siempre desinterno Yo tengo la llave La clave Porque yo abro las puertas Como San Pedro A ver si entendiste Porque hoy día eres nuevo Yo uso la herramienta Pero deja el cielo ¡Bien! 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 Eres un rapero ¿Vas con qué son? ¡Bien! ¡Felicione del jurado! ¡Tres! ¡Tos! ¡Réplica! ¡Réplica cabrón! ¿Siquilla nos gasta la rima? ¿Es un rito? 12 por 12 ¡Ya cabrón! ¡Ay, no debiste! ¿Qué? ¿Qué? Ah, qué me quiere ¡Qué perfecina! ¡AVERTRE! Ah, la replica... Sono 30 secondos cada uno. No, no, no entiendo. No, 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 no. 30 secondos. 8x8. No, partono a voi. No, partono a voi. No, partono a voi. Io, partono a voi. Non, partono a voi. Eeeh... Esa è grazione. Mi compagno... Io lo vittare... Con tenso... Mi regio... Questa è la squadra. Questa è la squadra. Treze secondos cada uno. Treze secondos cada uno. Questa è la squadra. Buongiorno! Tu ti paro, io ti paro a tu retina A tu retina, che puoi fare se ti apparece la toxina Maricone, mira, dijiste algo peor Que ero es trabajatore, hoy dia, eso no funzionò Maricone, che dia, hoy, para ti è feriado Por eso estoy seguro que ni una rima buona me ha tirado Tu puoi dire, perra, te saco la placenta Adivina que esta vez no utilizo la herramienta Solamente rimas, para que estés descontenta Maricone, no te chupes los dedos, que te inventa en la mente Que te cuesta indecente Hicculia, ahora ente de tu mano El reemplazarte siempre te elimina No te conviene, hermano, hablar conmigo de las putas toxinas La verdad que este cabro te elimina Son palabras que de a poco vienen subiendo como el precio de benzina La verdad que yo fluyo con estilo, lo argumento No podrás conmigo, hermano, mis palabras son inventos Yo soy el amoníaco que de modo demoníaco Va golpeando con linchazgo todos estos órganos externos Y ya estaba picado, ya te habla de internos Hoy día, por supuesto que es tenebro Porque yo te hablo, aquí yo soy el taladro Que con un do de palabras, yo vengo y te abro tu cerebro Io vengo improvvisando, che concordo, che la improvvisazione è della di vengadores Però sembra che oggi l'Ojo d'alcone dispara il tuo cervello E non sape che julgene le muscoli, che sono migliori Viene questo rap, oggi è nel sonido, che buona, te nerviose, blacuido Io vengo a raffare, perché sembra che viene a raffiar Con rimas, con un po' di radio Portale questo, oggi io mato al pendejo, claro che è l'Ojo d'alcone Me saco la piscina e la ve di lejos, no Viene con il sentimento, segura che mi rabbia destruye il cemento Hoy un dia, questo mi ha parlato di la toxina Si il rap è più male che il video di Toxinovento No tiene la raffa che il dia, viene con il argomento Segura che mi rabbia pide destruirlo, mirai che il filo va più più lento Il senso che ti viene a equalizzare De segura che mi rabbia ti ti vas a asesinar Perché oggi io sono un dios, questo mi ha parlato di vengadores E' stato più usato, che il tempo No importa, però se arriva la toxina, non la insulti Tu rimas sono più barata, che pan con cecina Che vuoi delle persone che ti asesina Maricone, non trai con la toxina Te rocío con benzina, te tiro il fuoco prendio Maricone, che puoi fare, mio figlio, ingrupio Vendame tu alma a me, a ver se gana No, sei uno dei vengadores, io ti mando pa' la llama Mira, questo si esploma Maricone, ojo d'alcone, io ti voy a sacar la pluma Acercate, perché ti faccio añico, cabrò chico Con il ojo d'alcone, a ti mi rara me explico Reemplazate, cruza el Egeo, no podrás conmigo Sin las palabras, hoy día, te las deletreo Sabes que soy como My Python y te noteo Mavis de halcone, que te pajea Y con el halcone de Shibureo Te juro que ella fluye con talento Que lo viene a desafiar De que improviso, el que te desliza Palabra que de a poco a toco en él lo hace triza Mi palabra siempre se sincroniza Reemplazate, improvisa Y ya lo destabiliza Mi mentalidad te hace triza No olvides esa escena que eres más barato que el kilo de muerta de la tiza Oh Technology Basta el Joker,haban Basta el Joker Perché qui sta Alconi Camaleone, version Wadon E questo con i miei dimenti, parlai di Shigureo, claro, DJ Mende E qui viene questo rap, che viene più urgente Perché, ovviamente, qui viene mente Un giorno sembra che tiene questo complò Io sono già acostumbrato a rapciare qui con lante solo con bifo Batalla, tu calla, vamo per la campagna E sentirei il migliorista e il miglior bifo del Brian Qui è il rap che sempre tocando, ovviamente la sto clavando Mira, mi chiusura, tu che nel col, anche la puoi vedere Però non il ojo dal col, non necessita un poder Bravo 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 Que nervo No, come va a cercare questa wea Se gola Se gola Se gola Si, lo arreglato Lo arreglato Lo arreglato Lo arreglato Lo arreglato Venga va Venga va Vi trampa 3, 2, 1 Vedo No, no, no Si, lo arreglato No, no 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 No Choro Sì. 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 No, non c'è altra opzione, non c'è la replica, non c'è la replica, non c'è la replica. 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 Non c'è la replica. Non c'è la replica. ... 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